Aloha kākou. A eia nō kākou i ka hapahā i hala ka hola ʻehiku o ke kakahiaka. A ke nānā nei i kēia lepo, ka mea aniani, ke ana wela aniani, aia ma ka 25. Yeah? No laila, kēia manawa, um, e hoʻoneʻe ana wau i kēia mea i ka wai. Okay no? ʻAʻole ʻo ia mamake e noho. Okay. A laila, e, e ana kākou i ka wai um, me kēia mea. Oh. Ka lepo. Ka lepo me ka perlite. Okay, manawa hou. Ka pōhaku? Ka pōhaku e ai? Hoʻi kēia pōhaku? Ka pōhaku nui. Kēia mea metal. Hoʻi ka pōhaku. Kēia pōhaku. Kēia pōhaku. Kēia pōhaku. Ka wai. Ka lepo. Ka lepo me ka perlite. Okay. No laila, mamake wau e nānā i ka mea aniani. He aha ka wela o ka wai i kēia manawa? Um, aia ma ka 24. He? E hoʻi ana e nānā i ka hapalua holo ʻumi. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.